Rhatsho, uyithathela ntoni imali yam? Bloody fool. Yimi okutshela ukuthi uchama nini, uya nini endlini, uya Wena mfazi wam ngulo. Intwana lizele kuwe inye qha. Ukutyanja imali yakho qha. Sisi, cela uqokelela amadlava akho uphume undikhwelele kukwam apha. Hi, my friend. Ndiyaphila, njani? Etshiniza. Hi, Joe. I need one. Njani? Ndiyaphila, Joe, njani? Sure, sani. Uyayazi into ongasebenzi, awubi nayo nento yokwenza sana. Yabona ndihle ndigcakamele ilanga kungoku. Sifane mna ndiziswe yintoni apha? Ndibhoreke kuhlala phaa kaloku sana, umama okwendijongile, ujonge lo mntu o-useless endlini. Sani, mna ndistreswa nayo le moto kaloku sana. Ya, eish, and ungayiluza noyiluza le moto yakho, awusakwazi nokuyimaintaina ngoku. Sana, imali endinayo ngoku andiyazi uba mani ndonqena uvele ndispende because ingathathwa kaloku imoto. Ya, eish, and ungayiluza noyiluza le moto yakho, awusakwazi nokuyimaintaina ngoku. Okay ne, so I was talking to this other friend of mine ohlala eJoburg. So uthi phayana imisebenzi igcwele, unlike apha eMthatha. Mna I think kumele sihambe. Sisikola neezatifiketi zethu, ntombi. Bra, imagine umntu obene-BCom accounting. Jonga ngoku ndihleli apha ndinestress salaa moto kaloku, fanele itsalile, uyayibona kaloku tshomi, because le mali endinayo ngoku fanele ndicinge straight uba ndizawuthini ngayo. Mna I think kumele sihambe seJoburg, singahlali apha. I mean, sifunde kangaka, why sizowaste ixesha lethu sesikolweni and then siphinde sihlale nee-degrees zethu apha? I think that's a great idea, my friend. Siyoqala ubomi obutsha, ingathi ndiyabona kaloku eJoburg kuthiwa there are so many opportunities there. Yeah, plus yabona sawuzoluza nemoto yakho because awusakwazi noyimaintain. Hayi tshomi, need to go. Yeah, we have to. Don't you think ngomso ke, since sisaya eJoburg, singafiki sicaca uba Okay ne, yeah, uthi sihambe ngomso? No, ngomso masihambe siye soshophisha kaloku so that sifike noko sithe Oh, nathi. ngomso siye Yes. kwi-shopping. Yes, because ngoku asikwazi kaloku, sisose sibonakala uba kunzima phaa. Eish, and yeah, we have to go. Tshomi, uyayazi xa unemali eninzi apha kuwe uba nabantu. Tell me about it wena, ingathi ndide ndifike ngeps, yazi iyabhora iplaza, ayiwanda kwathini. Le nto iishophu ezininzi kaloku zatshintsha apha. Ne? Hayi shame, like ngoku even if umntu akafuna uye ngeps, so fanele amane ye ngeps. And ndiyabona you're so excited of spending. Yeah, of course I am. Yintoni tshomi, mani unyaka ngasemva? Yima, did you see that Mr Muscle guy lona unamadreads? Kudala silandela, but ndicela ungajongi ne. No, don't look, don't look. Hayi, ndiyakwazi itshomi. Like okoko silandela, I think singene kumashop amayi-3 okoko ke silandela. Funa wena. Wena yazi, plus ndihleli ndingenamntu and oh hard simbonile. Sivule. Phambili. Bhuti, nansi ifowuni. Bheka phambili. Nansi nebhegi, bhuti, ufuna ntoni? Yini, sanibanga msini. Bheka phambili. Hey, bheka. Bheka phambili. Yini, lalala, lalala. Yes. Angizolimaza manje ngizogula, yes. Ufuna ntoni? Faka isika. Yeah wena, Tshomi, faka mnike isika. imali. Yeah wena, faka isika. Hamba, hamba, hamba. Driver wena, driver. Ngizokutshela khona ume khona. Hamba, faka. Yeah wena, faka isika wena. Yini inkinga yakho? Fuseka, hamba. Fuseka wena. Okay. Hamba. Okay. Hey, hamba msuku wakho. Okay. Ungalingi ungibheke wena. Ungalingi ungibheke wena. Hamba. Usiyaphi bhuti? Driver, ngizokutshela ukuthi uyaphi. Okay. Hamba, hambani. Yabona nina, nizofa namhlanje neso. Okay. Nizofa namhlanje neso. Neso. Bhuti, sicela uxolo. Neso. Yewe, hamba, uyahamba. Hamba, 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 hamba. Ngena, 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 ngena. Ngena. Okay, ngiyangena bhuti. Udrayiva kanjena wena. Udrayiva kanje. Ye wena hamba yini wena? Wena ufuna ukufa wena, udrayiva kanje. Bhuti Udrayiva kanjena wena yini? Bhuti senzeni kanti thina? Paka lapha, paka ngapha esiporeni, paka ngapha, paka ngapha. Sizothini thina apha? Namhlanje ima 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 phuma nemoto, phuma bese moto, phuma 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 phuma. Okay. Phuma phuma wena, phuma. Okay. Yabona, phuma phuma wena. Bhuti sicela uxolo. Okay. Hlala phansi ngesisu. Yo. Phansi ngesisu. Lalelani, lalelani, lalelani. Kunento engifuna niyenze. And futhi banike na. Na emaphoyiseni ngalento nje. Ngiyanazi ukuthi nihlalaphi. Ngiyangizwa. Sizokwenza nantoni na? Ngiyezwa. Ngizongihambisela isitafu sami. Ngiyezwa. Yintoni? Isitafu sami. Nisise la ngifuna nisise khona. Nizwe ngami, nilinde ikholi yami, yezwa. Yezwa ngithini? And ke mangike ngazama ngacabanga nokuya emaphoyiseni naso. Yes. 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 Futhi kanje. Kana le moto, let's keep. Baleka ningibheke, bhekani phansi. Okay. Xolo Jota. Ngiyayika my friend. Ngiyayika. I'm so scared. I'm so scared, Chomi. Mama, I'm scared too. Sizokwenza njani? Andiyazi mna. Hayi, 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 ndiyoyika. Andiyoyika, my friend. Chomi. So senza ntoni ngoku, Chomi? Sizothengisa ii-drugs kaloku, ayikho enye into esizoyenza. No. Yho. Life is so unfair. I mean, singene njani thina kule ngxaki? No, Chomi. No, no. Okanye masihambise emapoliseni, Chomi. At least wona azokwazi ukusiprotecta. No, Chomi, lo mntu kudala silandela and uthe uyayazi i-address yethu, uyobulala ifemeli yethu. What if ukhona nangoku and uyasilandela? No, Chomi, asinokwazi. No. Sizokwazi. I mean, why choose thina? Usazelaphi thina? Usaze kanjani? Engubani yena? No, Chomi. Okay, Chomi. I think inenye idea. Let's just go to Joburg. Chomi, that's a risk. We Chomi, iJoburg inkulu, akasoze asifumane. But uyazi i-address yethu, uyobulala ifemeli yethu. Let's not take that risk. We need to think about this, Chomi. Yo, hayi inzima le nto. Asihambe endlini, Chomi, then we're gonna think about this. Okay. Let me drive, Chomi. Okay. Yeah. Knock, knock, knock. Hey. Traffic. Hi, sisi. Hello. Ndiyaphila kuhle Nkosi, kunjani? Ndiyaphila nawe. Ye, andikukhumbuli mfazi. Yinto endingathi awukho lapha eMthatha kodwa ulapha eMthatha. Ubona nje nami ndiyanikhumbula dadewethu. Qha ubona nje andikuthanda ukukhathazeka. Oh, mntakamama, ngubani ngokukhathaza wena? Ndikhona kaloku, ndingudadewenu omdala, ndilapha eMthatha. Ndifuna udilishana naye accordingly lo mntu loyo. Ngubani okwenza ntoni ngoku? Tyhini? Mama, ucinga uba umakazi uyayithanda yonke le nto yenzeka apha ekhaya? Uthule ke wena, ndithethi nawe. Uthule, uvale lo mlomo. Sisi, unyanisile uSenzo. Andiyithandi le kuthi kungekapheli nonyaka lo usibare eswelekile kube sekukhona indoda ehlala apha. Le ndlu Richard ahlala kuyo ikwayeyam nayo. Ke ngoku ningena phi nini? Ngoba nalo sixabana each and every day ngale nto. Kwenzeka ntoni apha? Sithetha ngantoni? Sithetha ngokuhlala kukaRichard apha kungekapheli unyaka uba usibare eswelekile. Oh, kanti ndikulibele ungumntu onomona. So unomona kaRichard ngoku. Umona kaRichard noba sekumnyama entla. Mna noRichard never. Uyamfuna kaloku uRichard, ubone izinto zonke andenzela zona. Kaloku wena laa mgulukudu wakho akakwenzeli niks ni laa mgulukudu weboyfriend yakho. So urhalela ezi zinto endizenzelwayo. Makazi wam lo efuna udadewenu, ngokwenu ufakana noRichard phakathi kwenu ngoku. Wena ndithe kha uphume uhambe uyovulela uRichard egeyithini. Ufuna uvulela, cela uhambe. Usenzo uphila le mpilo apha. Yimpilo ephilwa nguSenzo apha. Senzo, qoqa impahla yakho fanele sihambe. Kanti ewe ndifuna nihambe kakade, andifuni nonibona apha. Kanti inengxaki yenu yintoni? Jonga ndinixelele apha, andizova ngani. Okokuqala ndimdala kuni. Okwesibini ndihamba ndimdala njena, ngumzi wam lo. NoRichard lo nithetha ngaye ikwangowam. Nale ndlu ndayishelwa yindoda yam, ndicela nindikhwelele apha kwam. Sizaphuma kwakho. Sithandwa sam, yho uncedile ufike. Hayi uncedile ufike. Right, na sithandwa sam. Come sit next to me. Ndikruqulwe ngaba. Bandidikela abanasimilo mana abantwana. Let's look. Kwenzekani apha? Abanasimilo gqithi aba. Kwenzekani? Le nto ingam kanti? Sesisimilo sabo singekho, andiyazi ingxaki yabo uba yintoni nawe. Why bengazukufuna? Abanasimilo and bandixakile, ndixakiwe mna ngabo. Ye, ndizababonisa bandazi kakuhle. NdinguRichard mna. They will regret the day they were born. Ungakulinge kaloku umntana katata kaloku lo, awunode umsongele lo hlobo. Ungakulinge ude umsongele umntana katata kaloku lo. Ucima siyadlala apha? Asidlali ke apha. Hayi bo, Richard. Richard. Hey. Hayi ngumhlola ke ngoku. Kutheni ngoku kade wabafungela kangaka abantwana bam? Abantwana umntana kade udadewethu amfungele kanje? Ha-a, come. Hey Richard, Richard, khawuvule lo mnyango. Vule lo mnyango Richard. Kanti kunyoni Hayi suka kanti- man, hayi suka man. Kanti kwenzeka ntoni? Hayi, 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 awukwazi kaloku. Kaloku sixhomekeke kulaa nto kaloku. Ukuze impilo yethu itshintshe, sixhomekeke ukuba kuphumelele eli cebo lethu. Soze, nyamezela, uzame, umthande kakhulu. Yabo? Uzame nje uhlale uhlekile, umbonakalise uba uyamthanda. Awunokwazi ukunikezela tu. Kaloku izopatyalaka iplan yethu. Please, please baby. No, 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 please baby. Be humble, be careful. Senditsho uba kaloku uzovele, uyabona uba ukhe warafu kuye. Uzovela abone uba you are up to something. Hayi ke sithandwa sam. Xa usitsho kanjalo, hayi. Ndinyamezele. Ewe. Kodwa ndisaboni kakuhle. Hayi, sekukufutshane, sekuclose ngoku. Kaloku ukuze ubomi bethu butshintshe, unemali laa mntu. Khumbula kaloku uba unemali laa mntu. So ipleni yethu funeka iqhubeleke mntakabawo. Nam ngosendifuna side siphile ubomi obumandi, sixhomekeke phaa kuye. Nyamezela. Sunikezela. Hayi, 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 sunikezela. Yhu, sendinemibono, sesihamba ngezinjani imoto. Hayi, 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 please, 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 please undiphoxe. Hayi, hlala, hlala kwiplan, hlala, ungagungqi. Wena kanti uvele uzicacise na Khona uba la sikhotheni wentwana. Hayi. Ah, sumhoya ke lowo. Sumhoya kwayena lowo. Hoya lo uze ngaye, uthande yena qha, unike uthando. Utsho na baby. Nyamezela. Hayi ke mkam. Xa utsho wena ke, anoba ngapha kwakho. Hayi, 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 hayi. Ngoba enyanisweni nyhani siyayidinga yona. Hayi, Siyayidinga laa mali. Yho, hayi, siyayidinga mntaba. I can't wait. Yeah, I can't wait. Ingathi ndiyambona xa sendimkhupha. Yho. Kanti kuzokwenzeka. Yho, kanti izokwenzeka. Yho, yho, yho. Wawuthe ingakanani le mali yakho? Wawuthe imali? 16 million. Yho! Ke wena ufuna unikezela kuloo mali? Ufuna unikezela? Hayi, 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 ndincede. Baby? Hayibo. And then? Baby, sithandwa sam. Ndiyaxolisa man ngale nto yenzeke earlier. Okay. It was not my intention. Hayi, besendithe nqaba kwenzeka ntoni? Eyi, sithandwa sam. Kudala ndizama ukuba abantwana bandithande. It's not easy. Kodwa uyabona nawe. So can ndithethe nabo man. Siziwarish. Please, sithandwa sam. I will make a plan. Ndiyakuthanda ke baby va. Uyindoda esweet. I don't know why bengenakuthanda njengoba ndikuthanda mna. Okay, babe. Hayi ke xa kunobe wena ke ndiyavuya mna. Uyayazi na. Yes. Okay, la, I'm coming. Hi. Okay. Okay, anything for you. You know that. Okay. Ndiyakuthanda Bizuba. Love you too. Khawusondele kaloku, khawusondele. No, andikagqibi. Just wait. Don't rush. Okay. I'm coming. Sithandwa sam, ndiyakuthanda nkosikazi wam. Ndiyayiappreciate le nto ndenzela yona. Ngoku yonke into yale khampani yam, zonke izinto ziyahlangana ngoku ngenxa le oluncedo unika lona. Uyayazi nantoni Mafoko? Ndiyakuthanda ke baby. Ngoku sayongena phaa ngaphakathi baby, ndifuna ukwenza nje call. Xelela amajita uba konke kuyahlangana ngoku. Zonke izinto kuzokickstarta kwanto ngoku. Okay ke baby. Uqiniseke bafo. Sure. Rhatsho, uyithathela ntoni imali yam? Bloody fool. Kwelihlele emotweni. Because nangu umntu ethatha ibhegi. Ndize nokuzovelana nawe. Ndivile mani into okwehleleyo. Soyivile naleyo. Azilali embetheni kaloku. I-150 000 ayomali incinci. Uyayazi kaloku because u-involved, that is why uyazi uba yi-150 000. Involve? URichard wakubona kudala kaloku wena. Ewe kaloku ntombi, siyayazi into yoba nguwe lo udibene nabetsotsi uba makuthathwe le mali. Oh, mna ndiza apha kuwe ndizovelana nawe and wena the next thing undixelela uba ndim umtyholwa. Uvelwano? Andifuni uvelwano lwakho mna ntombi. Yintoni endiyidingayo? Yintoni endiyidingayo? I have everything, you can see. Uyazibonela mos nawe. Yena wandishela nayo yonke into sisi, wandishela na everything. So andidingi wena mna. Yindoda eyayivelaphi le endixabanisa kangaka nawe? Because ngoku udefenda isela elohlala nalo apha endlini. Ha, unobomi bakho ntombi, ndinobomi bam, so let me live my life. Yho, yandenza into yabulala usibari. Yandenza. Ah, okay. So you mean ke ngoku noRichard kunento esiyenzileyo thina ne? Hayi, anditsho kodwa. Qhuba dadewethu, qhuba, ndikujongile. Don't accuse me sis. Otherwise ndakuphuma. Don't accuse me. Awukhange umzilele usibari. The next thing sekhona indoda. So what? Ithethe enye into kwayona loo nto kuqala. Ndinemali sana, ndinento yonke. So do I need izila ke ngoku? Tell me. Do I need izila? Okanye xa undijongile wena ndifana nguwe mos umntu onozila. Not nam. Ndingavuya gqithi uba ungandiphumela ngalaa mnyango. Hayi ke, as you wish. I don't need you in my life. Jonga, uzukhumbule. Isandla siyahlambana. Hamba, suka, tshi. Sendixela loo nto leyo apha. Hayi. Yeah. Alright. Right, wena unjani? Right nam. Yeah, kudala ngilindile. Sibonile isikhathi? Ndisibonile. Yonke into ihamba ngesikhathi, le bhizinisi ihamba ngesikhathi. Uyakwazi lokho? Yini pho ngilinde isikhathi singaka? Oh, ndiye ndalibaziseka. Okay. Ndifuna uzokuxelela uba ndiyaphuma mna apha. Angizwa? Ndithi ndiyaphuma kule nto ye-drugs. Angizwa? Ndithi ndiyayeka. Wakwayibona phi loo nto? He? Wakwayibona phi ukuthi umuntu ayeke kule bhizinisi? He? Khathele kaloku. Ungenile, ungenile, awuphume. Wakwakubona phi lokho? Cala kusemovini la, akekho la. Uzoyeka mhlawumbi mhla ngithi mina uyayeka. Uyezwa? Akho bomi ndibufunayo obu mna. Angizwa? Ndiyayeka mna. He? Makusho bani? Yimi okutshelayo ukuthi wenzani. Yezwa? Yimi okutshelayo ukuthi uchama nini, uya nini endlini, uya nini etawuni. Isikhathi sakhe sama, awunasikhathi, awunampilo wena, yezwa? Eyakhe impilo yami. Yezwa? Wenza lokho engishoyo ngesikhathi engisho ngakho. Ngaso ne? Mathi chama uyachama, mathi xhuma uyaxhuma. Mathi hleka uyahleka. Yezwa? Uhlinele nje ngamanje. He? Ndiyayeka, uzawuthini ke ngoku? Uhlinele. Hey, ye wena. Hey. Hey. Akusibhayisikophu le, yezwa? Yezwa? Uzwile na? Uzwile ne? Uzwile? Futhi hamba. Hamba. Umakhosha. Ah, Chomi, yazikhandele kakuhle last night. Ndikwintlungu, my friend. But at least into sibangcono ngoku. Sure, but it's bad, yes, so bad. Chomi, andikuxelele miss. Ndathi lo mntu unamandla amaninzi and uyingozi lo mntu. But Chomi, I told you mna ndathi masibaleke sihambe kwalapha eMthatha. Because lo mntu uzahlala esilandela, akasoze siyiyeke le nto. Yabona uba ninjani ke, ndimxelela mna uba ndifuna ukuyeka apha. That's why ndandithi masibaleke, if besibalekile bengazukwenzeka yonke le nto yenzekileyo. Ngephi umama wakho ke ngoku, Chomi? Ngephi usasa kum? Naleyo ke mama. So sithini ke ngoku? We have to continue nale nto, kuzoda kube nini? Yeah, we have no choice. Uyabona nawe unjani ngoku? Asiyazela uba next time uzokwenza ntoni, maybe uzazobetha mna okanye wena akhuphe ilihlo okanye aye kwii-families zethu. Utshilo wathi next time, this is the warning. Uthe next time ndizoba Yeah, nalihlo. mna shame, I miss my life back. Ngoku izinto like kunzima ngoku. But Chomi, sasihlupheka ngoku, can you be honest? Yeah, at least imali nyana. Uyabona ngoku at least sinayo indawo esiyenzayo. But i-dangerous le nto esiyenzayo, uyayiqonda phofu? It's dangerous, but there's money. There is money. Yabona ngoku siyakwazi nokokha indlu. Asazohlala kule flat nyani. Hayi sani, yabona sinemali nyhani ngoku. And nabantu sebesijongele like sebesijonga ngalaa ndlela yoba yeah, these girls, they got money. But still, I'm still in pains. Hayi, uzawuba right, my friend. Hayi, uzawuba right, yho. Kumele siphindele kwadoctor kusasa azokunika into ezi-strong. Ucinga uba bazobuza uba what happened? Hayi wethu, bangendawo bangenaphi? I mean, sizawubabhatala mos imali. If you say so then. It's private doctor, so kazobuza questions ezininzi. When is our next trip? Lalelani, lalelani ladies, ne? Nihamba namhlanje niye-China nihambisa le-stuff, okay? Ewe. Yeah. So I don't want any mistakes. Kuyazwakala? Yeah. Ewe. Nenze sure uma ufike airport, you must act as natural as possible. Ne? Because amaphoyisa, they notice ma uthi kunento mhlambe ma bekubona u-acta ngenye indlela engekho normal. Yabo? So ma ufika lapha ngama-girls ayi-two niyasikhipha niye eDubai niyaku-holiday kumnandi yonke into e-right. Yabo? So ngifuna ni-act as natural as possible. Two, manike nabanjwa, anifaki mina. Ne? Yangizwa ne? Yangizwa? Ewe. Aningifaki mina, manike nabanjwa. Mani manjiwe ngizobona mina ngingenza kanjani phela ngifaka igama lami. Mani ke nafaka igama lami ngiyafika noma nikuphi la nikhona. Uzulele? Yeah. Okwesithathu ke ikhona imali kule nto. Mani ngingabhayizanga ningenzanga izinto ezingekho right, yonke imali ikhona la. Nizophila yonke ngendlela enithanda ngayo. Yonke into eniyifunayo nizoyithola. Ne? Yeah, yonke imali eniyifunayo izobe ikhona, yonke into ibe right. So yonke into yeni right, ama passport yenu are ready for nina. So nizohamba ke namhlanje niye China, ne? So ngizonidrive mina myself nise airport. Ngenza sure ukuthi ni safe, niyabhoda safely, nihambe nithole iplane yenu. Kuyazwakala? Kuyazwakala ne? Kodwa thina siyayiqala thina le nto. Ngiyakwazi lokho. So that's why nginitshela ama rules ale nto ukuthi iba natural. Ungajampisi. Sambeni. Hi, baby. You must be joking. Qobo lwam olo. Uthe ngingathi uyothuka nje. Hayi bo, kwenze njani ntwana ube ulapha ngoku ngeli xesha? Uyayazi ke sana, ndiye ndalahlekelwa yipassport yam. Ndayikhangela kwabe sekulate. So ke ngokwanyanzeleka uba mandibe ndiyabuya ngoba iinto zabelungu seziyabuya. Oh. I love you. Ndiyayazi loo nto. And I thank God that you didn't make it the trip. Ngoba? No. Thank you. Hey. Ntoni? Thetha kaloku, thetha. No, akho ngxaki, qha nje ndifuna ukujonga. Okay, in few days I'm going to Asia, ne? So ke ngoku I will talk to my bosses. Okay, where? But andifuni ukushiya ndilenga apha. Yintoni le ubusithi uyaxolisa uyandithanda? Ha, ndibhalansise apho kaloku. Asoze. Andiyazi uba ithini. Nana. Yes, babe. Andiyazi uba mandiqale ngaphi. So ke ngoku ithetha ukuthini yonke le nto ufuna undixelela yona? Khawukhawulezisa undixelele uba ufuna uthini. Uyayazi uba ndiyakuthanda. Ndiyayazi loo nto? Ngentliziyo yam yonke futhi. Okay. So babe, ndicela undixolele before. Wenze ntoni? Ndidisate into yoba ndifonele amapolisa. Intoni? Amapolisa? Athi amapolisa makathini? Kaloku nana bendingafuni niphumelele. Le nto iyandidika mna le nto yezi drugs. Intoni? Ufuna undixelela ufunela amapolisa uthi ubuzobanjwa ngoku ngenxa yakho? Nana, ndicela No. Ndicela undixolele. Ndixolele ukuthini kwakho? Uxolele ukuthini kwakho? Benzama Le nto uyenzile. Benzama uvikela wena nje, baby. Benzama uvikela wena. Uba ngabe uphume kule ngxaki kuyo and iyandikhathaza mna. Oh my God, jonga unxibe mna ngoku utya mna. Ngokufuna undixelela uba wena uyofowunela amapolisa ufuna ukustop. Kutheni ungakhange uqale uthethe nam kuqala? Nathi ndiyayiqonda loo nto leyo. You can't understand it now. Ndiyakucaphukela, Ibuhlungu yazi. kanjani le nto? Ndizama unikhupha kule ngxaki enikuyo, baby. Imbi le nto eniyenzayo. Uyayazi uba benesibhamkela ukudubula ngoku. Yho. Ndiyayiqonda uba bandibonile, baby. But ikhona indlela yoba ngaba siyilungise ngayo. Yazi ndiyakucaphukela wena, ndiyakucaphukela. Jonga, ufowunela amapolisa ugqiba uzohlala eWimpy. Ndiyakufowunela ubuphi, ndishiye iflight useWimpy wena. No baby, ndicela uxolo, ndicela undixolele. Sihlala ndiyakela. Undixolele mama, please, ndicela undixolele. Bendizama ulungisa. Uyinja mani, uyinja. Bendizama ulungisa nje nana. Uyinja, ndiyeke. Uyinja, uyinja. Nathi. Ndiyakucaphukela. Nathi. Baby, ndicela undixolele. Baby, ndicela undixolele. Le nto niyenzayo imbi, baby. No. What about the killings of these drugs? What about ubomi kwaTumi? Sizozama iplani nani, sizozama iplani, ikhona iplani. Ngicela senze iplani, ngicela sithethe iplani, please. Ngiyacela. Yes, sis man. Andazi ukuthini la makhwenkwe enyabe kangaka. Ohlulwa kukufuna umntwana edubulayo lo mthatha omncinci kangaka. Yes, sis man. Hayibo baby. Wenzeka ntoni? Yintoni wena? Hayibo Richard, ndiyakhumbula. Imfondini, awuboni uba ndisengxakini apha? Soba sisibhanxa mani. Ndiyakhumbula tyhini, ndiyakhumbula ungathi awukho apha endlini kodwa ukhona. Sisibhanxa mani wena, ufa kanti? Hayibo Richard, ndiyakhumbula. Angomfazi wam, mfondini, angomfazi wam. Hi babe. Baby wam. Hayibo. And then wenzeka ntoni? Zange ndikuxelele uba nomfazi. Ndandikuxelele uba naye umfazi. Nkosikazi wam ke lo. Nkosikazi wakho? Yes. Nkosikazi wakho uvela phi? Ndiyini unkosikazi wakho? Utheni ngumfazi wakho? Uthe uzanditshata. A-a, wena ungumfazi wam. Oyena mfazi wam ngulo. Into andalizele kuwe inye qha. Ukutyanja imali yakho qha. Sisi, cela uqokelele amadlava akho uphume undikhwelele kukwam apha. Mamela ke ndikuxelele kakuhle. Oyena nkosikazi wam ngulo. Ndandize kuwe kuba ndizotya imali yakho. Unemali. Andikuthandi kwawuthandi. Awuyo nothing kum ngoku. Awusenayo nesenti ngoku. Awukwazi Richard, awukwazi. Andikwazi uthi ndiye funa uba. Wawuthe uzanditshata nje na. Uvela unkosikazi wam. Sisi, cela ungandilibazisi torho. Ndingekade ndikubambe ngezam izandla. Cela ungandilibazisi sisi. Uba awuyikholelwa loo nto leyo. Awuyikholelwa le nto siyithethayo. Okay, awuyikholelwa. Richard, uyithetha njani loo nto kum? Uthetha njani loo nto kum? Andisakuthanda, andisakufuni, ndandingakuthandi kwasekuqaleni. My God, itheni le nto isenzeka kum kanti? Kutheni le nto lisenzeka kum? Andikhathule wena, ndithethi nawe mna, ndithetha nomyeni wam mani. Mhlawumbi awuyivaka. Thatha uzibonele. Yintoni le, Richard? Because ngoku udifenda isela elohlala nalo apha endlini. Unobomi bakho ntombi, ndinobomi bam, so let me live my life. Litheni igama lam lingekho kule nto? Litheni ndithetha ididi kabani le? Because akho gama lam apha. Nkosikazi wam, awunakwamzi wena ngoku, awunambhankeli, uyi-nothing ngoku. Do I need izimo? Okanye xa undijongile wena ndifanelwe nguwe mos umntu onozimo. Nothi nam ndingavuya gqithi uba ungandiphumela ngalaa mnyango. Hayi ke, as you wish. I don't need you in my life. Jonga, uzukhumbule isandla sahlala. Oh Nathi mntakamama, ndiyacinga xa kunje. Wawukhe wayithetha uNathi le nto, wathi nguwe othatha ezi 150,000. Kudala uyenza le nto, Richard. How can you do that to me? Yes. Ucinga uba kutheni le nto zam zihamba kakuhle kangaka? Yini ndide ndigqothe umntanam, Richard? Kutheni usisikhohlakali? Ndide ndigqothe umntanam uSenzo. Yho. Yeah. Yho, baby, ndifonele i-ambulance. Hayi, yeka kho ambulance apha, makafe lo. Sizobanjwa nje baby, sizobanjwa, ubukhe wafa. Hey, ufile baby. Jonga sithando sam, into emasiyenze ngoku. Funeka simthathe siyomdampa ngapha etiphini. Asizubanjwa. Ekhwezi. Asizubanjwa. Asithethi ngakubanjwa apha. Sothatha lo mntu, into ezosibambisa kukuba wena uhamba uthetha qha. Sothatha lo mntu. Sizomsa njani ngomthetho? Khawuthi ndihambe ndiyothatha ingubo phasi imsongele ngayo. Bamba, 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 akhe fika amapolisa. Bayafika. Bebe ngekho kwalapha lo mntu lo. Khawulezisa, khawulezisa, khawulezisa. Bambe siyomfaka phaa emotweni. Bamba, bamba, ihloba. Bamba. Come in. Amasigebengu. Hayi, Njani mama? Ndiyafika njani mntu wam? Boy. Okay, sithini uhlala namatshele? Hayi, hayi, hayi. Tshini ngumtshanam kaloku lo. Ni right kodwa guys? Safi kunjani? Ndiyaphila. Ke ndizipholela apha ekuseni sendivumile. Yeah, wethu akho science. So sifuna masiphole nje. Ndinikhumbule mani. Ndinibone. Hayi khange ulale kwabe ube ulapha ngeli xesha. Sikhumbule manyana. Ndini? Ndihlala ndikukhumbula uyayazi nje loo nto leyo. Aha, bendikhe ndayiqonda ubungakhumbuli kwathina wena, ubukhumbula nje ubhebi wakho. Hayi tshomi, hayi. Nana, ide yathini kanti into kasisi wakho? Ndimgqibele 2 weeks back kaloku. Hayi uyayazi into yethu mas. 2 weeks? 2 weeks uyayazi kaloku into yam naye. Yho. Boy? Ya. Awukho Brian. Yintoni ngxaki? Yho, bra. Izolo guys, phuphe ngumama. Oledi. Ya. Phuphe umama esendaweni emdaka. And le ndawo emdaka lena ulele kabuhlungu ngathi uswelekile. Hayibo. Uswelekile. Ya, and utyona zimpukane kule ndawo le. Yazi guys. Amaphupha ayanyanisa ngamanye amaxesha. Yazi ngenzeka mhlawumbi uba ngaba le nto mhlawumbi ikhona apha iyelele khona. Ah guys, niyandoyikisa mna ngoku. I have to call her. All right, my friend. Sure. No, guys. Voicemail. Yho. Boy, le nto iphuphileyo. Oh, guys, faka ku-voicemail again. Come check the WhatsApp. Okay, my friend. Man, guys, super up. Okay. Oh. Baby, kwenzekeni utheni wanje? Ngubani lo mntu enze le nto kuwe? Ngixelele. Thetha. Emveni koba uphumile waya emsebenzini, kufika abantwana bakasasa. Bandibetha, bandigrogrisa, bandibulala, Richard. Shit. Utheni ke ngowena kubo? Bemema nditheni Richard? Ndibaxelele uba usasesimse esitiphini. Damn it. Baxelele uba sewuthatha umzimba sewujula ngapha etiphini. Bemema nditheni? Bemema ndenze njani? Okay. Yeka baby ndizabafumana. Zake ndicingisise kakuhle. Sithi sobayi-2 nanawe. Khangela ndigqibeni nje ixesha ke ndiphole nam. Okay baby. Yho, yazi kumnandi kanjani ngosi sithi sobayi-2 apha. Sure. Baby nguDumi. NguDumi. Ebekho namhlanje loo nto uzawuthini? Akho chance lena vele ibambe kaloku usengxakini nje. Okay. Yho. Uzothini? Hi Dumi. Unjani sisi? No, ndiyacela, ngicela uyokukhala. Kwenzeke ntoni? No, iqala apha iqala khona. No, sisi ndiyacela ungakhali. Oh. No. Oh. Hayibo. Uthini nana? No, uthi ugwetywa intambo. Ugwetywa intambo? Yho, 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 yho. Into ezothwani le? No. Intambo. Tata bandizophinde ndimbone ngoku tshomi yam. Nana. Uxolo baby, uxolo, uxolo. Kodwa ikhona iplani baby.